Ya'ahowu ira ama ina ba talifusö fefu dozi samondrongo ya'aga ba Nias YouTube. YouTube Nias FL maksudnya ya, YouTube Nias FL Channel. Ifuli zui falukha ita ba gi'a zi mane falaŵa luo andre, ba program si to'ölönia khöda ya'ia da'ö cerita bahasa Nias ma maedo-maedo ba li Nono Niha. Selamat bertemu kembali bersama kami di Nias YouTube, di YouTube Nias FL Channel di kesempatan ini. Dan kami harap kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Dan sebagaimana biasanya, pada kesempatan ini kita akan menyampaikan suatu cerita rakyat atau maedo-maedo ba li Nono Niha, ya. Dan sebelumnya kami tak bosan-bosan menghimbau sahabat setia kami untuk mensubscribe tampilan-tampilan YouTube Nias FL ini kepada siapa saja, sehingga dia bisa menginspirasi mereka, karena setiap tampilan yang disajikan di YouTube Nias FL ini merupakan penginspirasi dan pemotivasi untuk kita dan pelestari budaya kita sendiri. Börö da'ö ira ama ina ba talifusö fefu, ba walukhatada andre, utandraigö woi khöda sambua maedo-maedo, si tobali famaha'öda, si no laröi ira satuada föna. Judulnia ba walukhatada andre ya'ia da'ö Gabödo. Gabödo. Mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan oi ezara aboto ba dödöda hadia nifotöi gabödo. Ba zi lö aboto ba dödö, ube'e khöda wa'aboto ba dödö. Bahwa molo'ö töinia si manö ua nihania. Ya. Molo'ö töinia si manö nihania. Gabödo andre, ya. Fa'abö-abö manö zi so khönia. He abuso, abö. He olofo, abö. He so balazo, abö. He lö balazo, abö. He so nukha, abö. He so gefe, abö. He so zoguna khönia, abö. Da'ö nifotöi gabödo. Niha da'a gabödo. Ba zi sambua banua ira ama ina ba talifusö, so samösa niha, ma so samösa, ya, zotöi gabödo. Ya. Ya'ia zi no uŵa'ö ba wamobörö mege no, ya'ia andre bongi ba ma'ökhö ba fa'abö-abö manö. Ya'ia andre ua, niha andre sotöi gabödo andre ba owölö-ölö sibai khö ia wohalöŵö. Fefu lala halöŵö, fosinanö, fo'urifö, hadia ngawalö halöŵö, fonekhe-nekhe danga, ahori lau. Ba lö zi lö mofozu, lö zi lö mowua, lö zi lö mo'ölö, mo'ölö. Mosinanö ia, ba oya mbua zinanö itema. Ya, moharaka ia, ba oya harazakinia itema. Mo'urifö ia, ba oya gurifönia itema. Monekhe-nekhe danga, ba oya ia itema nekhe-nekhe dangania. Irege wai, lö hadöi fa'ale zoguna khönia, lö hadöi fa'ale gokhötania, tedou iso. Ba hiza ia mi ira talifusö, na tafaigi ba dali zoroma wahöröda tamane, ya, na si mane da'a sa'ae niha no tamane, ya, na khöda alua ia tamane, ya, hadia nasa nialua ligulö, no ibönö khögu da'a. Tapi hiza ia mi ira talifusö, gabödo andre selalu manö ia abö. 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 Abö khögu. Ifalua wai halöŵönia, ngaluo fatutu ngaluo, migu fatutu migu, baŵa fatutu baŵa, ba röfi fatutu röfi, irege moröfi-röfi, ba moröfi-röfi. Ba monönö-nönö wai wa'oya gokhötania ba nomo, ba monönö-nönö, ba monönö, irege sa'ae tebai taha nomonia okhötania. Ifazökhi guda sebua. Na guda sebua andre, na ba li bahasa khöda ba li Nono Niha lamane halasa, lou. Lou. Lö u'ila na so khöda ba museum pusakania sare lou, lö u'ila, da boto wa dödögu. Jadi da'ö ige, lou halasa naha wangerö'ö okhöta, gama-gama. Ifazökhi da'ö ha'uga wulu ngawua lou, ahori afönu. Ba selalu iŵa'ö nasa, apö. Apö, ba apö. Samuza ma'ökhö, lö uzara-zara khömi, ya'ami ira talifusögu. Börö wo'angera-ngeragö manö khöda gabödo andre. Hewisa manö, hewisa manö, hewisa manö wamönökhi okhöta andre, gama-gama andre, okhöta andre, abö manö khögu nasa, abö manö khögu nasa, abö manö khögu. Alau hörönia. He, alau hörönia. Me no alau hörönia andre mangifi ia. Falukha ia so samösa duada satua. Imane khö duada satua andre gabödo andre. Ya'ahowu dua, ya'ahowu. Ezo so wo möi ndra'ugö andre, imane khönia duada satua. Iŵa'ö dua, rege-rege manö dödögu dua, wangalungalui soguna andre, wangalungalui okhöta andre, ba no oya ni'owuloigu dua, no ha'uga wulu halasa, no ha'uga ngaotu lou, ba no ha'uga ngahönö sa'ae ufazökhi guda-guda sebua, ba no afönu da'ö bakha, ba masi apö khögu nasa dua. Oh. Laba hadia zabu dödömö andre? Deo ba da'ö zabu dödögu andre dua. Abö khögu, abö manö khögu nasa da'ö. Wah, abö. Oh, lau, lau. Salania da'ö. Ha. Laba ia da? Ni'omö andre? Yo ba omasi dua ena monönö. Monönö. Ah, yo ba aoha da'ö ba nogu. Asala sagu khömö, asala omasi'ö, aoha da'ö. Na heza görö ulidanö wöne omasi oguna ba tola so. Ya heza wi dua, yo so. Ya hewisa da'ö ba, ya. So, böi busi dödö da'ö. Yang penting i. So i wa'omasimö ba so sa'ae da'ö. Ya ba so wa'omasigu da'ö, ya ba si mane wonogu e. Fatua lö ube khöu fetua da'a, ba böi aniasa dania he. Yo hana, ya iŵa'ö. Lö muki, lö hadöi, so resikonia dania, so lua-luania ba ötema manö. Hewisa lua-luania dania, iŵa'ö. Lau dua. Na he teköröbu palazinia dua, ba lau manö. Ya ba, moroi ba dödöu ba nogu. Ya moroi ba dödögu, ya ba. Oke. Oro dangamö. Yo sara ba nogu, yo sara ba dua. Yo lö dua-dua. Yo ba lau. Yo ba si mane da'a. Oro dangamö. Igogo'ö dangania tuada niha satua mege no. Tuada satua. Yo gofu hezo nibabayau ba tobali ana'a. Yo awai, yo awai, yo awai. Imane gabödo iŵa'ö, tawai böhö-böhö khönia. Tawai so bödö-bödö, pede-pede, podo-podo iŵa'ö tenga ia, iŵa'ö khögu, gofu hezo nibabayagu ba ana'a. Aoha. Aoha. Me no awai da'ö tokea wai khöda gabödo. Omuso dödönia iŵa'ö. Khögu dunia andre sa'ae, khögu gulidanö andre ba khögu mbanua si yaŵa. Ituko barunia wai lö uzara-zara khömi, tobali ana'a. Ituko zarewania tobali ana'a. Iŵa'ö ya'ia. Ya'ia. Ituko gurusinia, tobali ana'a. Iŵa'ö ya'ia. Aha. Noa. Fakheo khöda dalu gabödo, olofo. Olofo ia mege no. Ya bisa ndra'odo andre ba so'aya, alai dania na utuko wakhea andre dania ma utuko gowurio andre dania ma tobali ana'a. Icoba ua, itandraigö. Ituko sara döwu. Tobali ana'a. Ituko sara sambua guli gae. Tobali ana'a. Ana iŵa'ö. Hewisa da'a ba so'aya. Hewisa da'a. Alai na tobali ana'a gögu fakhea andre. Iŵa'ö khö ndrongania. E fo'omogu, mibe'ögu wakhea andrö ma'ifu. Böi mi'oya'ö ya'i matonga sendro, matonga zosou. Lasou. Labe ya'o ba temesa. Ba ya'e wama. Ituko zio wiga wakhea oi tobali ana'a. Ifanau dangania ena'ö ba wakhelö, ihalö, börö olofo bale. Imane-mane bakha betua. Manika-nika oyo tokonya danö, mate, mate, mate to ia. Ha ituko yaŵa wakhe, ha lö manö si göna dangania ba dete wakhe, oh, tobali ana yaŵa khöda wakhe. Iŵa'ö he So'aya. Bisa ndra'odo ba So'aya. Alai ndra'ugö da So'aya he. Iŵa'ö, "E ina ndraono, yo hana ba. A iŵa'ö tobali ana awö khöda wakhe mege no." Na iŵa'ö, "Lau ba hewisa i ba?" Iŵa'ö, "Ada so gowörio atö ba da." Iŵa'ö so. Iŵa'ö ba lau oyogu ba dawe. Be ba mbawagu. Akha lö utuko be ba mbawagu. Noa. Iŵa'ö ba lö apa-apa seho dania, börö me dia nifolakhö ndra'odo. Haha. Ha i'oroi ba mbawa, ina'ö wangoroi ba mbawania gowörio mege no dongania ira alawe. Owi tobali ana'a gowörio. Owi tobali ana'a sero. Iŵa'ö dongania ira, na iŵa'ö böi bali'ö do ana'a. Homoloi. Lö moloi da'ö. Ha iŵa'ö. Samöni niha da'a khömi. Ama ndraono. Hadia khöu da'a? Ba uzu-uzunia wa'i. Tölu luo ba tölu mbongi. Lö manga-manga khöda gabödo. Ya'e si todalu sa'ae, ya'e si tohörö awai nikhakhao bogo-bogo. Awena mu'ao ia. Iŵa'ö tolodo tua, mate da'a sa'ae, ubato-bato sa'ae, lö ulau-lau sa'ae. Imane khönia tuada satua. Kan no uŵa'ö khöu mesane. Hadia rela ndra'ugö ötagu resikonia, ba öŵa'ö khögu, rela ndra'ugö. Ba tagu resikonia iada'a. Ba ya'ugö wö tobali ana, iŵa'ö tua, böi sa'ae tobali dua ana. Hadia zi töinania tola tahalö maedo-maedoda ba da'ö ya'ami ira talifusö? Sara, gabödo andre ua eluahania sifat ma sambua bua-bua niha, ya. Sambua sifat niha, salawaikhu ba gokhöta. Si lö irai abönö, ya, si lö irai merasakan abönö, ma morasoi abönö ia ba gokhöta. Selalu da'ö manö zi so yaŵa ba gera-erania hewisa bu. Ena'ö tedoudou manö gokhötagu, tedoudou, tedoudou, tedoudou. Sehingga ba gafuriatania börö wo'angera-angeragönia fa'atedou, fandro'ö-ndro'ö okhöta, irege tobali fökhönia, ba tobali fangetu nosonia. Nah, da'ö ia sifat gabödo. Jadi, ena'ö ita, ya, ya'ita dozi ita zamösana, ena'ö böi so khöda bua-bua si mane khö gabödo andre. Ya. Da tabönökhi döi ita ba zi so khöda. Ya, da tabönökhi ita ba zi so khöda, ba da tahonogö dödö ba zi so khöda. Ha wa'ebua, ha wa'oya gokhöta nibe'e zokhö ya'ita khöda, ba ta'andrö manö saohagölö da'ö. Si irege lö tobali ita gabödo no mege, so'alami ma saya si tekiko fa'auri, irege tobali ia korban ha gara-gara wangöhöna okhöta. Si manö ua maedo-maedo andre si fa'emagu khöda, ba töra ambö u'andrö wa'ebolo dödö, ba udöna-döna khöda fefu, tobali fondrou'ö wa'atua-tuada, ba tobali göi fondrou'ö famokai wangera-ngerada, irege tola falukha bawa ita zui dania ba ginötö si so miföna. Ba ya'o solohe songolohe si program duma-duma bali, maedo-maedo bali Nono Niha andre, penyandang disabilitas Frans Lauli, uŵa'ö ita fefu ua ya'ahowu.